Захъайаг зӕйты ныхмӕ галерӕй Транскамы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 2035 азмӕ. Йӕ дӕргъ у 837 метры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕнд кӕнынц райдайын ацы аз. Уый тыххӕй фехъусын кодтой, уый тыххӕй фехъусын кодта фӕндӕгты управлени Кавказӕй. Хъӕрджын, Алагир, Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уылты цы галерейы цӕуы, уый уавӕр специалисттӕ банымадтой зӕрдӕхсаинагыл. Хъӕуы дзы сӕвӕрын ног вентиляцион ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕтӕ, рухс, сигнализаци ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн системӕтӕ. Паддзахадон ӕлхӕдтыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бадзырды аргъ уыдзӕн иу миллиард ӕмӕ 960 милуан сомы. Уыдонӕй 692 милуан сомы рахай кӕндзысты ацы аз. 2021 азы та 620 милуан сомӕй фылдӕр. 2022 азы 648 милуан сомӕй фылдӕр. Транскам у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстон иугӕнӕг фӕндаг. Фӕндаг эксплуатаци кӕнын райдыдтой 1984 азы. Ӕрвылаз боныхъӕды аххосӕй фӕкусы къуылымпытимӕ, арӕхдӕр зымӕгон, ома митуарды фӕстӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг куы вӕййы, уӕд. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ зӕйты ныхмӕ арӕзт захъайаг галерӕй сарӕзтой 2002 азы.